Shalom amanginang, tapuji matuhata maredema hita. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Songonod do di Tuhan Yesus, yang go poda na diahu dang ahu na punasa, poda ni na marsuruahu doi, molo adong manang ise na mambuan lomo ni rohana ni amay, boto oni ido taringot tupodai, manang na siyan debatai, manang na huhataho ni siya roha-rohaku sadiri, songon na nidok ni surati, akabatang ay na mangulu do mabaor siyan pamatang ni naporsea diau. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo naso hatudosan jala pardenggan basa, rodi saleleng nileleng na do asi ni roham, mauleate marohanami tuho, ala diramoti ho hami sian nasay laon sa rodi sadarion, hupuji hami maho, ala nong sahat tuhami barita nauli na sian anakmu, Tuhan Yesus Kristus na pangulu hami. Mauleate hudok hami tuho, ala di bagasan dame hasonangan di lehon ho, hatam na badiay, say asi maroham, urupi mahami mangulahon na nidokmu, asahot rohanami jala tarparangehon hami parangi na badia, say ajari, jala pay baru marohanami asalam ias hami di hasusudan ni bohal nami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Manihon mapatik ni debata, sian patik palimahon rodi patik pasapuluhon. Patik palimahon, ikon pasangapon mudo natorasmu, asa martuaho, jaleleleng mangolu di tano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon, unak ko mamuno. Patik papituhon, unak ko mangalakuk. Patik pawaluhon, unang ho manakko. Patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposo na bawa, manang naposo na boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang diape ugasan ni donganmu. Atong rap mangidogogo mahita, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Topoti madosata diado panidebata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Na pungudo hami di jolom martangiang tuho. Dang mga sahon hatigoran nami, mga sahon asin niroham na godangido. Say asi maroham midasadok bangso nami. Say sama dosa nami sa luhud na. Say sungguli maroha nami asamu baroha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosata. Satok kindo hutadikon ho, alay papungupungok ko ho muse, marhite-hite aka asiroha godang. Tagan di parpiar ni muruk ku hutabunihon bohik ku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan bahasa sa leleng-leleng na hasiaku ho, nina Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debatan na diginjang. Amen. Oh
Epistel di Mingguta Sadarion, imana tersurat di buku Poda 25, mamukasian ayat 2 sahatu ayat onom, di ayat onom rapak kita nom majaha. Tajahama marsikat soring. Hamuliaon di debata doi makkomihon hata, alai hamuliaon yakaraja doi sumulikit hata. Ikon sirangon do akatak sian perak, jala ruar ma ula-ula na arga bahenon ni panopa. Ikon babalion halak pejahati sian jolo ni raja, jari hotma, abaksana, pagkite-kite hamonara. Rapa kita majaha, unang patongam-tongam dirim di jolo ni raja, jala unang jong-jong ho di inganan halak na balga. Ima sahatna, martua do akan tumangihon hata ni debata jala no peopsa. Amin. Tindakon maha porsiatai songon nahina tindakon ni dongata saha porsiaon ni sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mo palangit dohotano ahu porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean satur di porbadia adorang sohabuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus. Na mate terpajal do ibana di hau pinarsilang. Na tuatu banuatoru. Na maulak mangulu di hari patuluhon. Na manatu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah. Amanai pargogo naso hatulusani. Di sima ibana pa mangula sogo tutanoon. Manguhumi halak na mangulu doho na mate. Ahu porsea dito di porbadia jala dong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia doho dihasesani dosa doho dihatai namandok mula mangulus sogot daging ni halak nang mate doho dihangaluan naso rasuda. Amin. Tabegema lagu pujian Kor Ina Maria.
diuduti mamuse kor ama huria.
tabegema titing ni huriata na sa minggon. Oras marihita. Titing na masa dihita di minggon. Parjolo gowarni minggu. Sadarion ima minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis doho topik minggu Yesus Kristus manguluhon hita rodi saliling-lilingna. Titing nama ragam. Ruas natabba. Mamuk kasadarion minggu 31 Agustus 2025 nunga gabe ruas ni huriata ima keluarga. A. Amang David Parmonangan Nainggolan, Inang Magdalena Simajutak, Rab Dohot 2 halak ianakonna, Nasida Rosian HKI Jemaat Kapuk. Maringana di Polres Residen Blok D3 nomor 10 Sia Wik 25 NRJ 251820. Inang Emin Nasari Simajutak, Rabdoho tolu halak yanakonna Nasida Rosian HKBP Padang Resort Sumatera Barat Distrik Sada Tabaksel. Maringanan di perumahan Banjar Wijaya Klaster Yunani Blok B50 nomor 45 Wik 10 NRJ 251822 Sada. Nomor 2. Parmingguon Minggu Keluarga. Di hari Minggu 7 September 2025 di Patupa Huriata do Parmingguon Minggu Keluarga di Ganuk Parmingguon. Jala di Patupa do Papungu Pelean Keluarga Marhite Amplop naung ni parade Huriata tu Ganuk Keluarga. Dana sipakeon pangaradeo tu pesta jubileum 50 tahun HKBP Tangerang Kota tahun 2020 lalu. Rap sahudulan ma nasa keluarga jala masohot majul Jolo Parmingguon remaja dohot sidi reguler. Tapasahat na pelia sada A dohot sada B adorang sojamita. Jala pelia 2 dohot pelia keluarga Marhite Amplop di pasahat tujolo dung sipul jamita. Nomor 3. Parjamita tamu. Sadarion Minggu 31 Agustus 2025 nama kobasi Parmingguon pukul 10 sada wib. Ima amang pendeta Eldarton Simbolon Demin Kepala Departemen Diakoni HKBP Salhut Ruas Perhalado Dohot Pangula Nagok Tiki Pasahaton Mauliate di Pakobasion Nasida. Namoropa Calo Situa Mamuk Kasadarion Minggu 31 Agustus 2025 nunga dijakon gabe calon Situa Ima Karmina Borusagala Makobasi di Wik 5 Donia Kori Boru Simanulang Makobasi di Wik Walu. Rahmat Swalon Sinaga Makobasi di Wik Walu. Hot Junjungan Lubis Makobasi di Wik 10 pitu. Marisa Damayanti Boru Pangaribuan Makobasi di Wik 20. Alfred Matius Simanulang Makobasi di Wik 20 sada. Rita Boru Sitanggang Makobasi di Wik 20 sada. Robert Pasaribu Makobasi di Wik 30 tolu. Hot Matua Walpion Sidaputar Makobasi di Wik 37, Parben Marpaung Makobasi di Wik 37, Satu Hatama Masu-Masu Pakobasion Nasida. Learning Calo Situa. Mulai hari Jumat 5 September 2025 Patupaon Nihuria do Perjupangan Perjolo Rap Dohot Keluarga Tusude calon Situa nang nipilit siag Ganuk Wik. Pertemuan di Patupa di gedung sekolah minggu lantai 2 masuk pukul 10 lalu 00 WIB. Pinanggido ma tu sude ama ina calon situa nang terpilit asarya madohoti ulauni. Pesta Gotilon. Obar tu hasil rapot panitia Pesta Gotilon nunga ditotopon ima sada. Tok ripe per kakak minimal 1 juta rupiah. Pesta Puncak Minggu 9 November 2025 Pesta Puncak. Sakti per week 1 juta per week. Olop-olop, kupon, door prize, lelang dan seterusnya. Rakmahita mendukung Pesta Gotiloni asa merdala dohok denggan.
Pabituhon, piket bulanan di bulan September 2025 Ima Pendeta Sihol M. Simamora Koinonia Manak Pelayanan Persekutuan Retreat Week 32 di hari Jumat sampai Sabtu tanggal 5 September 2025 di Patupa Week 32 do retreat Maringana di Puncak nani uluhon ni Parhalado Week 32 saya di Pasu-Pasu Tuhan Ma Ulauni. Seksi pemuda kunjungan gerejawi di hari Kamis sahatu hari Minggu tanggal 4 tanggal 7 September 2025 Borhat Dona Poso Transiamus HGBP Tangerang Kota kunjungan rohani tu HGBP Malang Resort Malang Distrik 17 Indonesia bagian timur nani uluhon ni Perdeta Sardono Siburian STH do inang situajeni Tambunan saya diramoti tu hatama perdalanan nasida jala di Pasu-Pasu Ma Ulauni. Pertangyangan Persekutuan Naposo Bulung Distrik PND di hari Sabtu tanggal 6 September 2025 di Patu pada pertangyangan Rap Dohot Persekutuan Pemuda Dohot Naposo Bulung PND HGBP Distrik 21 Banten Maringanan di HGBP Perumnas masuk pukul 10.30 saat tunasidung do mutusi pinangido ma pemuda Dohot Naposo Bulung asa mad dohoti ulaoni. Seksi perempuan PA Seksi Perempuan di hari Kamis tanggal 4 September pukul 10.00 di Patu pada pertanyaan Seksi Perempuan Maringana di gereja pinangido tu sude punguan Ina Kamis, Ina Maria, Ina Hanna, Ina Deborah dohot sude perempuan sia ganupwik asaria madohoti pertanyaan ini nama kubasi Ima perempuan sianuik onom na Patu pakur punguan Ina Hanna dohot patupahon konsumsi Ima sianuik 10 onom 10 pitu, 10 lalu, dohot 10 sia. Diakonia, pelayanan kasih. Panguda Nagok Tiki Parhalado dohot sude ruas ni huria pasahaton, selamat ulang tahun, adu tubuh ni 100 sada halak, ruas ni huriata dohot selamat ulang tahun, pardonga sarepeo tu 12 keluarga. Di dok hatan itu hata, saya di lehom matu si subut roham jala di pasahat nasa sakami pesalme 20 ayat 5 tu akar ruas ni huria natongon di bagasan persahiton saya ditumpakot tuhata ma gugu dohot hai pason tu nasida di dok hatan itu hata do sai homa pamalum ahu ali jahuba asa tung malum huhilala sai homa mangurupi au sai tung dapotan pangurupion au ai hodo puji-puji oku Jeremia 10 pitu ayat 14 songoni matiting di minggu tasadero dia katiting nasoni ni jahaon nuaing tajahama di buku acara digital nang satu grup WA Ganup Week mulu adong akan hurang takas di panuratonon dohot di jahaon ni titingon tapatakas matu Parhalado di Week tabe manang tu sekretariat ni huriata di tiki jam kerja saya di Pasu-Pasu tu hatta ma pakobasion ni huriata jala di Pasu-Pasu manang Parhalado dohot ruas laho patupahon akka ulau na dengga di huria bain sangap goar ni tuhata horas. Sonare adong surat pastoral sian Opui Eporus kantor pusat hujahau kami ma tabege ma amanginang di bagas rohata. Surat pastoral Eporus Huria Kristen Batak Protestan menyikapi situasi bangsa Indonesia. Damai sejahtera dari Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus menyertai kita semua. Saudara-saudari terkasih umat HGBP yang dikasihi Tuhan, sejak tanggal 25 Agustus 2025, gelombang unjuk rasa telah terjadi di Jakarta dan beberapa kota lainnya. Sebagai gereja yang turut merasakan denyut nadi bangsa ini, HKBP menyikapi situasi ini dengan penuh keprihatinan, sekaligus harapan agar gejolak yang terjadi dapat menjadi pintu menuju kehidupan berbangsa yang lebih adil, bermartabat, dan berkeadaban. Kita merasakan duka yang dalam atas korban jiwa dan mereka yang terluka dalam aksi-aksi tersebut. Setiap nyawa adalah anugerah Tuhan yang sangat bernilai.
Oleh karena itu, mari kita jaga kehidupan dan harkat kemanusiaan sebagai sesama saudara. Kami mengingatkan bahwa unjuk rasa adalah hak konstitusional warga negara. Namun hak itu mesti dijalankan dengan cara-cara damai, tertib, dan penuh martabat, tanpa kekerasan, provokasi, atau ujaran kebencian. Kita berdoa kiranya pemerintah dan segenap penanggung jawab negara dianugerahi Tuhan hikmat, kearifan, kerendahan hati, dan keberanian moral untuk sungguh-sungguh mendengarkan suara rakyat. Sebagai gereja, kita percaya bahwa Indonesia hanya akan kuat apabila dibangun di atas pilar-pilar keadilan, solidaritas, dan kasih yang inklusif. Indonesia adalah rumah bersama yang harus dirawat dengan dialog jujur, saling menghargai, dan komitmen pada jalan perdamaian. Kepada segenap jemaat HKBP dimanapun berada, saya mengajak, teruslah berdoa bagi bangsa dan pemimpin kita. Mari kita jaga persaudaraan dan jangan terpecah oleh siapa dan apapun. Kita menunjukkan teladan sebagai murid Kristus yang membawa damai, keadilan, dan keteladanan dalam kehidupan sehari-hari. Kita percaya kasih Allah lebih besar daripada kebencian, dan keadilannya akan menang atas segala ketidakadilan. Kiranya Tuhan memberkati dan memimpin Indonesia menuju depan yang lebih baik. PR Raja Tarutung 29 Agustus 2025, Opui Eporis Huria Kristen Batak Protestan, Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST, Ima Pastorali Opui Eporus, Horas Made Hita Manginang. Diuduti mamuse lagu pujian Kor Ecclesia Voice.
diuduti mamuse kor ama festival. Maredehita huhut ma tapapungu pelean sada A, sada B, dohot 2.
Damai ni debatana sumurong sian saluhud na roha, ima mangaramoti akka hati-hati dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Oras makamang dohot inang. Manguduti manang manabay partinadan na nang tabigi siya titingnakin tabakku sa otit nayaw ima padita Eldarto Sibolon inang boru marpaung dua di hamidat danak aminuaing marhubas di kantor pusat Nuriata seorang kepala departemen diakoni roda ausian hutata bonapasugita sian hutanami hutan nangali tu hutata namat say ulion nang pesaotik agak mohop niodjar ni sihol dohot holong ni roha nungana niya lilingna binigi barita taringot tu HKBP Tangerang Kota alayod do peiba parjul sahali marjamita pasaton hatan itu hatta alana anggo barita munung ngasaha rodi dia ni ngomma di sido haburjonna di sido hariburonna jala dung saha tau di sombolena cugut wida minarni bohimuna lumobia kapar haladotta hias-hias bohina jala minar jala pajupau dohot seniori na tua-tua tamang padita silitonga sangat akuta danakin ala gatekian huida gumateng sian na hutad da 5 tahun na salpun ingon sangat ne kusukun utung marang sanga husukun may lahiyam mau hape nga masajonokya kami dia ka pardonganon jala hubigi musay hamu na marede nakinan matsay uli denggan mulai parorgan na parmusik na dohot ka ruas na marede songoli nang kapaduan-paduan suara anak. Jadi menurut tahu huriah KBP Tangerang Kota ni mahuriah parede gereja yang bernyanyi. Tepuk tangan jamu. Jala dangadong melodi-melodi na sala yedho kamu nakin. Jadi boy dihutok kamu hobartu tempo dohot ton nede jadi macelas rohaku ala bagak nakinan peribadahat tay jadi saat manang tabi ni kami na mangula di kantor pusat Nuriata Sanopwe Purus Sekretaris Jenderal Kepala Departemen Koinonia dohot Kepala Departemen Marturia salinai fasa matuhamu horas mah dihamu saluhna Barita nauli turpuk jamita di minggu tasadarion iman atar surat di buku Heber bidus 10 tolu ayat pitu sahatro diat 10 pitu songonomma di dok disi. Ingot tamu maka na manguluhok kamu na pabuahon hatani debata tuhamu ujung ni pardelanan nasida ma berek kamu jala tiruhamu ma hapor seaon nasida. Ia Yesus Kristus songoni natuari songoni sadarion lausido rodi saliling-lilingna. Unang maolo hamu elailaw ni poda naragam jalan lain ay patut do marhite-hite asini roha gabitugu roha dada marhite-hite parpanganon na somarguna diakana mangaradotisa. Adong do dihita langgatan dang marhuaso mangatot siani akan na marhalado diudung-udungi ay dibalian ni parsaurani do ditutung sibuk ni akadorbiak dung dibuat situani malim mudari tubagasan bilut na badia alani dosa songonido nang Jesus dibalian ni harbanganido ibana marsitaonon asa diparbadiai bangsoi marhite-hite mudar nasadiri. Di bahini tadapoto maibana tubalian di parsaorani mamorsan haleaon nai. Ay dangadong dihita di son hutanahot
alai diluli rohata donaro sogut. Marhite-hite ibana mata peleho totong tu debata pelean puji-pujian. Ima parbueni bibir akan namar hatopoton goarna. Alai unang malupa hamu mabenadenggan dohot mangulaho nasini roha. Ai di halamoho debata doa kapelean nasongoni. Tangi hokamu maka na manguluho kamu jalaului hamu ma nasida. Ai nasida do majaga ito dimuna. Laos nasida do maralus sogot. Naing mamarlas ni roha nasida disi. Unang mardongan huy-huy. Ay dang ulimunay. Ido sahatna. Amo kana hinahulongan topik minggu tasodarion. Ima Yesus Kristus manguluho kita rodi salileng-lelengna. Yesus Kristus pemimpin yang kekal. Meletajaha bidu sapultulon. Di bawah judul nadisi ma akapoda nasihat-nasihat. Ada orang so ayat pitu di pamora do hita marhite akapoda na maceuli dengan ulahonot tasiganupari manang taguari may poda natur naikon ulahon ni sudia kahalak Kristen. Aha may moltajaha de sadai didok disi manotong ma holong ni roha didongan. Peliharalah kasih persaudaraan. Somal don molo marbona tau kita manang adong ka ibadah-ibadah parpungan marga sayodo jujut dienet nagabi ujahan manang tema peliharalah kasih persaudaraan manotong ma holong niro hadidongan. Nah malapata bahwa songon punguan kita songon sihuto Kristus sangat penting kita memelihara kasih persaudaraan holong na masih holongan nasada tu nasada. Na padua hod di paingot do hita sa unang langgus sita martamue. Jadi ikon na ringgas martamue. Didok disi unang halanggus so kamu partamueon ay marhitesiani hiado ak ditamuei halak akasuru-suruan so pamotoanna. Ini merujuk kepada Abraham dahulu kala ketika dia menjamu 3 orang laki-laki, ternyata itu adalah malaikat Tuhan. Ima ala naung somal nasida martamue so kita so kalak Batak. Lewat sian jolo ni jabunai, manang sian udung-udung nai, atar sona ipajolo natulu sisiani na jolo natulu malaikati. Apa sebetulnya masuk na naik kujabu Abraham do. Ay jolo tujabu hamu. Inna so kita mahalak Batak. Gugu-gugu sorata. Ay maradi johamu, jolo mangulo kamu, jolo minum tes kamu, jolo manggado kamu. Masuk nina dulu halaki, naik tujuh Abraham do. Aliat tarsona ipalaka, ilewaton. Jadi hola di Jose Abraham, torro mana sida tujabu. Maka tatai halaki, jalati kina maka tatai si Abraham do natulu tamunai, nga dilopahon si Sarah iddahan dohot. Lomok-lomok mah lilang domok-lomok dengan laki-laki lomok-lomok ahama ternak dorbia manang na anak ni lobu ni ngomma hola sai mang kalaki makatahay ma taoni songonon tubuh anak maho beno mumagwarna ize sisak hape si Abraham nga siya pulsiya tao pada zati jala sisak nga 80 pulsiya taon. Los mekel do sisak dipudi. Ay wasa mekel hoy nang inna. Dang na mekel awin na. Mekel do ho. Inna sisiani. Inna malaikati. Jala taon ni tubuh masih Isak. Umur ni si Abraham 100 tahun. Ima laba pasu-pasu tu si Abraham ala na ditamuan nai suruh-suruhan di debata. Jadi saya perjanjian lama, pengalaman perjanjian lama ini, ima terus dibuat tentu perjanjian baru, hidup bana terus disuarahon, disosoi, manang dipodahon, dinasihatkan kepada semua orang Kristen supaya jangan lalai bertamu. Yang kau hita lak Batak, ala naung partamu hita nang sian kultur tanah jolo, murana may ulahonot tanang diha Kristen non. Jadi gereja HKBP adalah gereja yang bertamu. Ruas ni HKBP ima ruas si partamue.
Jadi kaya kita merasa rugi mana mau halak. Berkamu jo, sada keluarga bui tamu 1.000 halak di gedung. Longang jolma. Ahiba ma pesta ni batakonin. Ang garisa biasa-biasa deh. Dan pola tergeni halak bataki molo sasaros salak tamu enak. Iro to. Molo hitan soni baru pani ala nong daerah iba. Molo roiba tu sada huria na met. So pola marpikir halaki mania lomok-lomok sada. Garina sa pulsia kakado halaki ibain lomok-lomok, ibain napinadar, ilemu saya susuni horbo. Hape holani baru naro. Utung marupani, ay sa dirbe kamu naon, sa kasni huriyay do ningon. Tahu nga mang, tarin alilengi alusi. Ujung na gabe ni transfer mamusetong. So ni macara na tong. Ale, nga banggay ba tong mamereng cara ni halaki? Sa pulsia kakak, aleolo patupahon lomok-lomok na marguarna tarsingo narupani dang pola na songoni benomwan no tiba iya ida ale asaboto mudo tong riko ni namartamue nah namangihu ido isi ingot tamu maka dongan natar hurung jadi mengingat kepada saudara-saudara kita yang turut menderita na pola tarhurung ala di perjuangan iman ala ni Tuhani solidaritas di antara sesama. Dohot akan na diperlakukan, na dipaporsuk-porsuk. Baru dok museng si paingot tu akan namar saripe. Asa sangap ma pardonga saripe oni dinasaluhut. Jalaunang ramun parsaoran pardonga saripeon ay humon di debatado akan parmaina dohot akapangalakop. Asa menjaga kegudusan habadiaon ni akapar saripeon. Berko kamojo maradat do hapor siaut tay. Mulai halak batak ada teipe maradat do. Iko badia benon pardonga saripeon songonido nang diha Kristenon. Sangap aka namar saripe. Bari do musaya 5 unang mamar holong ni roha di hepeng pangalaho muna. Hasabapo kamu manadong alay ba na sa diri naman dok sadok na so tadikono kuho sadok na so pasobok kuho supaya jangan cinta akan uang unang ipola di perak ala nunga dileo Tuhani jaminan pabuay ibana do na mencukupkan sudi kebutuhan ta ibana do na manarihon ngolutta. Jadi malohura kita tapangido tu libata ido masukna. Ang edo ibana audo mangaleo tuho jaminan. Dang tadi kono kuho jaladang pasobuo kuho. Jadi on jaminan tu hita sudedoi. Aladi dang pole kon na marakalakal hita, dang pole kon na korupsi hita, dang pole kon na manipu hita asa tercukupkan kebutuhan ta. Ido banedo atong cukupkanlah hidupmu hasabab pemma nadongi nasay na dapot ba kelola ma nasay unang pola di ba cara-cara marakalakal manang manipu asabuy mangan ala ngailit Tuhani akajaminan molo di kitab-kitab Amsal jelas dedok disi barang siapa yang mengolah tanahnya akan kenyang dengan makanan. Tapi siapa yang bermalas-malasan akan kenyang dengan kemiskinan. Jika salolo mamangula pasti dok radi di Tuhani si panganon. Alam ngay para dehian sudi baru masuk mahitatu turpukta sadarion. Di kumpulan nasihat-nasihat akapoda si paingot naik kolulahonota di ngolutta si ganupari. Dia pituo di dok madisi ingot tamu ma na manguluhok kamu. Jadi mula di hati duri saya dok ingatlah akan pemimpin-pemimpin kamu. Secara khusus pemimpin na didok na disoni ma aka na mabuan hatani debata na pabuahon hatani debata Tuhamu. Jadi pemimpin spiritual. Mula dihita rupani kapadita, kasitua, parhalado, bibilfro, diakones, evangelis, ima. Jadi mulu na jolo aka para rasul, para nabi, ima pemimpin rohani yang menjaga jiwa kita,
yang bertanggung jawab terhadap jiwa kita. Dan bertanggung jawab tu siubeon, tapi bertanggung jawab kepada jiwa. Alenang di Timotius jelas tu tong idok isi asa manangiakon pamareta. Molo tajahas ada Timotius, pertama-tama naikkanlah dua syafaatinna untuk pemerintah, pembesar-pembesar, penguasa-penguasa enna. Asa mardonga biar nasida laho manguluhon hamu ninna. Itu tugas tanggung jawab nela Kristen. Kewajiban nela Kristen ima manangyakon bangsa dan negara, manangyakon kota di mana dia tinggal, manangyakon naka pemimpin-pemimpin. Anu aing di sini ma mengingat pemimpin-pemimpin rohani. Mulai do ison ingot tamu makan na manguluh kamu dada holan misalnya nama narihon nariko di siubeon na nariko di padabiton na di sipanganon na sinumon na nariko di perdagingon na daong. Alay terutama ima ingat akan ajaran-ajaran yang sudah disampaikan kepada kamu. Alam macegodang do tantangan-tantangan akka ajaran-ajaran na boy mangaliluhon mabelipe haporsiaon ni akaruas ni huriai. Jalan malu tajahay di surat-surat ni si Paulus macetakas doi di dok disi. Hiado di hatai mana ka ruas ni huriai. Hatok nai hamu muba si anak keajaran na kupasa tu hamu. Si anak kapoda na kupasa tu hamu. Betapa mudahnya kamu berbalik kepada ajaran-ajaran di luar ajaran yang sudah saya sampaikan. Alani molo taleon misalnya sada pandangan teologi. Songon hita HKBP adong do nataguari konfesi, adong do pengakuata. Apa kata HKBP tentang ini? Yang tentu disadur diambil dari Alkitab. Itu hal yang lumrah deh. Sudah gereja harus bertanggung jawab menjaga iman daripada jemaatnya. Unang diombang-ambingkan oleh ajaran-ajaran palsu, ajaran-ajaran sesat. Jadi mulai do iso ningot tamu maka namanguluh kamu ima aka hodana tonana ajaranna hatani debata nong pinasaha na tu hita. Tentu molo hita tong ngai surat toni di bagasa buku nabadion. Di buku nabadion na manungain molo taingot si Paulus. Tentu kita mengingat kepada firman-firman Tuhan yang dituliskannya dalam surat-suratnya. Napa buahon hatani debata Tuhamu yang telah menyampaikan firman Tuhan kepada kamu, ujung ni pardalanan nasida maber kamu, jalatiruhamu mahapor seon nasida. Jadi malah ujung ni pardalanan nasida maber kamu, dangna misalnya, bah tada di mana padita bah, tabu parmatena dang songoni, tada do padita bah, dengga sudah geleng nadang apa lagi? Ale na idok na disoni ma ujung ni pardalanan nasida maber kamu itu merujuk kepada apakah dia bertahan dalam imannya atau tidak. Saha doibana ujungna marposi rohatu Tuhani. Saha doibana satu rasi rasa mate Etiopi mana jalan marsihoho tibana tutuhani manang gawe murtad. Ido na idok na dison. Jaledok tiruhamu mak hapor seonna. Ay molo marbalik do ibana museng berarti nak sitiru ni. Bah, aida ay mana do naposo ni debara na pasato katana tu hita. Habe hubigi nungga gabe songono ni mana era songoni. Dang be diuleho ni mana hobatu tohonan na nileo ni Tuhan itu ibana. Jadi pentingnya kita melihat perjalanan kehidupan hamba-hamba Tuhan. Perjalanan kehidupan dan perjalanan iman daripada hamba-hamba Tuhan. Dan ketika mereka tetap di dalam imannya, mereka layak untuk diteladani. Alanido borakdo gabe sahalak parhalado. Borakdo sahalak situa. Borakdo gabe sahalak padita bilfro diakones do kapelayan. Alay koppa tari daun nasida do haporseon namar hite
hadirion na marhite kaulon na. Idoban na pola ketat do nangaka perseratani. Mula tajaha di Timoteus misalna. Ulaon na din do mga lului ulaon hasituaon ninna. Alanii ay torido. Alanii ikon dinggama baritana di duru. Unang ipola di perak, unang sisubur tuak, harajani sada paropuan, ngolo baway mana. Namalo mangajari, bagas na, doa kay nakon na. Nadinggab baritana di duru. Nasuhasurahan parangena. Jala Paulus soni do ibana, unang tarurak ruas ni huriay. Hidupan na sa do imana tok, hendaklah kamu layak di hadapan semua orang sebagai pengurus, sebagai pangula ni Tuhani. Unang tarurak halak sudi. Mulai itu halak HKBP, perdi tadi, torin na dato. Kamu rado kamu mamereng, gari holan molo gejang ubu na, ya di inna kan. Nungai nodo nga mulai agak sona, guna julu. Mula targejang ubu na, dang tikos bay. Alana handa julu tong asasona toman, tongam, paditay, pakasan na petong jelas do. Hidup na dong idok, pakasan ni padita, pardalan na pe. Na julu nang roin na udan, terus de mana nang sumarpayong, mula marjas, hape nga ro udan, dang olo marikat. Alaga besi surahan mula marikat, ninna. Dang imasani bebe. Gariba nung anak tong, dang percaya diri do iba mo marlifais berhadapan dok jemaat. Gari tu puncak pe iba setong merjaskan, ala nung terbiasa. Ima. Artinya penting na menjaga hadirion unang tartutuk ruasi, nang tergasip. Ima riko na. Jadi perlu seorang hamba Tuhani laho mengerajai dirina asa layak songon naposon Tuhani. Mula tajah si Paulus hidup imana songonon. Aku melatih diriku sedemikian rupa. Mulai hatapatak ngirido bahasai. Hupupuhi do diriku inna. Mula ipupuhi isarani mula dong manuk adong bulu ayam mula do ipupuhi icabuti sude imam mamupuhi. Jadi hupupuhi do diriku asaya dung marjamita tu halak unang diriku sendiri gabe abolong. Aku melatih diriku sedemikian rupa supaya ketika aku memberikan Injil kepada orang lain jangan aku sendiri yang binasa. Alira kola tu paditai, dakula tu panguluan huria ikut do nak kamu saluhna. Ayang gohita kana porsea surat ni Kristus do ita sude. Naing marhite-hita tarida Tuhani memancar Tuhani marhite hadiriota. Alai dok si Paulus mamuseng. Nang pe hudok soni datung ala nang ripasawin ne mana. Jadi sebenarnya tidak ada orang yang sempurna. Hola tuhatai do na sempurna. Tapi kita berusaha iman dok nanakinan alai hupupuhi do diriku. Jadi setiap orang supaya dia layak di hadapan Tuhan, dia harus terus berusaha menjadi serupa dengan Kristus. Sehingga melalui kehidupan kita, gabe marsangap guarni Tuhani. Alani hagaleon ni jolma, rodo si Paulus ido ibana sonon. Sohapo sapehita, alayang goibana, namar suruhita, hapo sadenna. Ada kalanya memang kami sebagai hamba Tuhan tidak menempatkan dirinya sebagai teladan dalam hali dang boy gabe ganggu rohamu. Ala sohapo sapeau, alayang goibana ima tuhatai hapo saddo. Molo salah pangalahokku alayang go hatani Tuhani denggadui ho dei sude. Nangpe kita songkala Kristen song naposon Tuhani ko terus do berusaha asa gabe teladan.
Asasian parbuena tarida dihana hawi. Saya tarida do hawi sia diana parbuena. Ido banai do ibana isonatong. Iya Jesusi ho doi. Songani natuari, songani sadarion, laos songani do rodi saling lelengna. Jadi Tuhan Yesus itu tidak berubah, tidak berubah, tidak berubah. Tuhan Yesus tidak berubah sampai selama-lamanya. Holong nai pedang berubah, podana pedang mubah, hatana pedang mubah. Anggo hatani Tuhani, hatani Tuhani. Sai hodoi nang humut talpe akarobean. Jadi nang humut talakarobean, nang pemusa takadolok, holong ni Tuhani sai hodoi. Jadi nang pe nang 400.000 tahun hakristenon jolma di Portibion anggo bibelon dang boi gati-gation. Alianggo undang-undang dasar aturan-peraturan boleh dia tong mubah jala di amandemen. So kita dari 10 tahun boleh dia mengamandemen. Aliang kau tadi dibata, hok doi terus garis satu iota pun tidak bisa diganti dan dihilangkan. Unang maolo hamu elailau nipuda naragam jalan lain. Manedok nanak kinantong. Jadi mulu atar keraspe misalnya son huria membentengi ruas huriana marhiti akaturan marhiti akapodak nang dia rohamu. Ausura dang karasian hita son hagaipe dang binoto be son dia keberadatta. Holan na pinasop misalnya son konfesitei kan terus dia hai berproses. Gari uning-uning apa? Dung pe tau 70 habui masuk tu gereja. Godang, suling, dohot hasapi, dohot ogung. Itu harus tau 70 ilarang deh. Tujuan nama bentengi haporsioni ruasi do. Puasa. Holani bege ruasi godangi aja turneng di mana tong? Turneng lompak do jadi lani gereja. Neng siari mani gereja ya koma. Aliang gonungain ngasing be pamahamata taringot tu godangi merujuk nama tu pasalmen 150 do 140 lalu puji matuhan mardongan sarune mardongan tulila mardongan arbab bahkan marhite panortoron na marliat marsuna margodang liat. Ngurungain nah nama itong sukacita karena cara pandang kita terhadap budaya nggak berbeda. Dang be dari cara pandang animisme tapi sudah dari sisi kekristenan bahwa godangi tapahami dari soal karunia Tuhan kepada orang Batak. Ini nama tong cara anak. Kearifan lokal tai sileo-leo ni debatado sileo-leo ni debatado marga, sileo-leo ni debatado silsila, sileo-leo ni debatado ulos, hata Batak. Ede Batak, Adung Batak, Uning-uninga Batak, Surak Batak. Ini mah cara pandang tato. Jadi unang olah hita diela-ela ragam nipoda. Jadi mulu taida nungan nak kebebasan berpendapat dan berteologi majau dok tanda kutip. Kurang dojolma nalilu ala hobartu hagiot ni dirina ibana memahami ayati hatai. Berbeda doh tita sangat streng. Berkamu juga na di YouTube. Moloso tibo dohma ajaran na membentengi hamu gabiang ka pemuda sudah benar. Na di aka YouTube do na di aka Google do aka internet. Habe marukil do hita patupahon sada rumusan asal nang lipe pangatusionnya ka ruasi. Baholan misalna ai jabu Batak munai iko bakaromu dei ala warisan ni akasi piliwi guri sudah inna
Utung ma tabentengi ruasi. Godakian tarong be jebu batak be itapanuli. Ayaka si pilibigu do na julu mabeni akau putain na. Asura dangi bentengi haga BP budaya tai pemahamata taringot tu budaya ulo sipe nga magigi hita mamerengi. Rope boru nadang ulosan na be. Ay mologa be gudo tutui bagasi manangaka pemahaman magis ima riko na membenteng jadi unang yang kapamuna kolot hakabibe molo dilehon na kapamahaman ay sudah kajaratai dang marharorani siap pikirani sahalak alay marhite rapot bulun dang songon na deba alamalomar jamita iba gereja na imana sa diri mabay na jaran na dang songon hita. Jadi ko kama satu Alkitab sumberna aliboy do ragam akapadapot si anon. Jadi moloso malohita mamereng ipola situhuni barita nauli boy hita gabe lilu. Alani kembali panura heber madok unang maulo hamoy laon ni poda na ragam jala na lain. Ay patut do marhite-hite asini roha gabe tugu roha. Dada marhite-hite parpanganon na somarguna dia akan na mga radotisa. Lapatan yon. Jadi adong dope songon ugamo Yahudi na jolo, mereka menganggap bahwa melalui akan na mangulahon patik-patik tuntutan-tuntutan ni patiki na ibinayan na sa diri tanda kutip antara lain dengan memelihara syarat-syarat misalnya tentang makan, minum, hari raya. Mereka menganggap itu lebih penting dan itu yang membawa mereka kepada keselamatan. Molo iradoti taringot tu pantangan-pantangan dia naboy di nasoboy taringot tu si panganon taringot tu hari raya mereka berpikir itulah kedewasaan iman dan membawa mereka kepada keselamatan. HP molo dihita dangi betong ahamana dihita na rikot ima ulaw na sini roha manang asini rohani Tuhani. Jadi berkamu joda maldon molo dang tapat orang. Ay patut do marhite-hite asini roha gabetogu roha. Molo hata Indonesia idok sonon. Janganlah kamu disesatkan oleh ajaran asing sebab yang baik ialah bahwa hati kamu diperkuat dengan kasih karunia bukan dengan pelbagai makanan yang tidak memberi faedah kepada mereka yang menuruti aturan-aturan makanan macam itu. Jadi adong do pemahaman dengan melakukan hal-hal lahiriah. Lahiriah maksudnya pantangan-pantangan makanan, tentang minuman, tentang hari raya. Gudang dohola alak berpikir di si. Hape molo dihita ipola ni haporsiao ni ima kepercayaan kepada anugerah Tuhan kepada kita. Ahama anugerah Tuhan ni ima nang ro Tuhan itu portibion mengasihi kita. Roy bana gabe jolma gabe mate tarsilang humokopita alani asiri rohana ido dihita anggo narumikot. Jala alani do hita sa gabe boy malua. Dada be alan na mangulahon pantangan-pantangan makanan lakin. Di gudang dopen na terjebak di si termasuk halak Yahudi non Kristen pada saat ini. Walaupun mereka sudah Kristen tapi masih memelihara aturan-aturan yang mereka lakukan pada zaman kejahudian mereka. Jadi asini rohani Tuhani namanya riko dihita. Jadi mulai do asini rohani Tuhani ima dinaroi bana tu portibion mate humokopita ido asini roha. Ido bani detai asini roham hupuji alaho manobusau alaho
manobusao. Bukan nomor 3 teh. Toralu siamu jotong. 4, 6, 7. Asini roham hupu. Ina madihita na record. Dang na mangulahon pantangan-pantangan makanan. Autso asiroham auso godang basam tudiau alai alani asi dohot holong ni roham tudia hita tu surgo ina madihita dia una hirip hamu tu surgo hamu molo sella kamu mudar dang lapatan nih tasone jaga-jaga hamu rupani sebab di perjanjian lama dikatakan tidak boleh makan babi, tidak boleh makan darah. Dangi pe, gari mulai palek kamu pe pilihan tau muna, dangi pe penentu. Gari moloro pe hamu tu gereja dangi penentu. Aliah do, mangulahon asini rohani Tuhani, porsea di asini rohani Tuhani. Itu no record tong, asini Tuhani itu no record di ita. Jadi dang be melakukan hal-hal yang lahiriah. On Panura Heberon berbicara kepada orang-orang Yahudi yang sudah Kristen. Nah, jadi dok mamu saya disik, adong do dihita langgatan, dang marhuaso mengaton siani aka namar halado di udung-udung. Ini kembali bodoh hita dang mengatusion. Ala ini berbicara dengan kebiasaan-kebiasaan, tradisi-tradisi keyahudian yang sudah digantikan oleh Kristus Yesus sendiri. Salah satu contoh misalnya hal-hal yang dibahas di Ibranian ini tentang korban-korban persembahan. Jadi menurut Yahudi ikut saya dipilih do korban bakaran untuk pendamaian tu dewata. Pilihan perdosa tu dewata. Jaladong do tata carani. Tapi Kristus Yesus telah menggantikan tradisi tata carai. Jai molo halak Yahudi ikon mate korban bakaran asa sesa dosana nuaing diha Kristenon Yesus Kristus ma sikata gawe korban bakaran laum manesa dosa tasude jalan molo Yahudi na jolo ganup tao donasida mamelehon pilihan perdosa tu debata ala yang gohita nungain, Yesus mati sekali untuk selama-lamanya. Hidup benar dak kaya hita memilihon pilihan situtungon korban bakaran. Songon daripada narubi. Alanya ha, nunga mati Kristus, dialah domba Paskah. Jadi pas do tuhatai sikata songon halak Yahudi nama melehon pilihan situ tungani lasongonido Kristus mate humokopita dan dia lakukan itu sekali untuk selama-lamanya. Ima lapatan ni ayat 11 ayat 10 tului. Jadi nama kata itu halaki taringot tu tradisi kejahudian, taringot tu korban-korban bakaran yang sudah digantikan oleh tubuh Kristus itu sendiri yang mati sebagai domba Paskah untuk menghapus dosa-dosa kita. Di mula suku kalak, ay bahasa HKBP manang Kristen nuaeng dang be mamilih pilih situ tungon songon na jului ima alusna jahama di berani ala nunga mati tu hatai sahali untuk selama-lamanya. Hidup benda Tuhan ini petong mati tikiari Paskah dotong tu hatai mati pas di masa ini hari raya ni Yahudi luar biasa do paben di Tuhanon. Nah, alani adong mamusen nama ciarga di Turpuko di Torunai di baheni tada potom ma ibana tubalian ni parsaoran nama morsan haleon nai aidanga dong dihita di son hutanahot alai di luluro hatta do naro sogot. Jadi sian 3 ayat-ayat nahujanakinan adong do piga-piga nama cerita bu nang somal tabigi ibaya pitunakinan termasuk mamuseng ayat 10 paton. Di malarong nama oding setorodo jojo ayat
di bain. Aida nga dong dihita di son hutanahot, alay diliruhat ta do narok, sugut. Sebab di sini kita tidak mempunyai tempat tinggal yang tetap, kita menantikan yang akan datang. Namar lapatat doi danga dong ingan at tanahot di Portibion. Napay solat, namardagang dohita di Portibion. So ni ditay di tanoon mardagang au sa buloniba di dia. Dinadao. Di tanoon mardagang au sa buloniba di dinadao. Say hutuju hangongolo na pasabamao. Say hugogo latu surgo paima sahatao. Sabat hu pasiding do hataon huingo do say dati majalahi aha hasonangani. Di surgo hasonangani inganan na tusido aw neng lahumuli asarap doho Jesus aw. Dang parmiana tanoon say surgoido natotong say tostosaku na may law madapotonise. Jadi unang lalapitay Portibion. Jadi malah Paulus menggambarkan Portibion songon kemah yang suatu saat akan dibongkar. Sebab jika kemah kita yang di bumi dibongkar, Tuhan telah menyediakan tempat tinggal kita yang kekal di sorga. Rumahku ada di dalam sorga, kan? Di tempat tinggi dan mulia. Bila hatiku sedih dan susah, ku ingat rumahku di sorga. Jadi molo also kamu Portibion, daung jabumu pasti homma ngarade jabum di surga. Kan olor zoni ngasape umur 10 tahun sang kami padi tahun dang marna dong dope di ujung na yakuli madiri na to mak dengan anda pinara di Tuhan iman non babe non ya te anggosian naro itu di matola pete pelagi di Tangerang hamudo marnasi iso marjabubi hamu kan ale marhiteon ay danga dong diso dengan atak nahot di molosona kamu modom ijabumu unang lalap dangisi hita terus ye na julu tiki mampang perapatan na rumah dinas baru atong inna ima rumah dinas nobaga pada saat tiki umur 70 tahun do piaw si apa ditare so tahu mampang 70 sada manang so tu ye peresmian matong Roma proses tiki si margasiahan belum unang lalap po da dang adong dison inganata nahot di surgo do sa bulot ta jadi sotong lalap po di jabon ingot surgoin na hita pesoni do te tabo di surgoi menurut tamu tabo di surgoi menurut tamu ini do tabo surgo siani Portibion menurut Bibeli sonang dison sonang ado disan ahadope hurang tahe sonang dison sonangan do disan ngan adong superlatif na better lebih baik dang songone detai di sini senang di sana senang dang songoni sonang dison sonang ado disan ahadope hurang tahe sonang lalap pamu Portibion apa soni do betiap minggu daw olo si patak mar kapal terbang beholam medebu kapal terbaki saya do sudi ya guna ana be kan itu ngijau be terus tong do borat
partangi sado hape anggoha sianganon puasa hol soarsak tangis pe sai mano sagdo totong. Jadi partangi sado hape anggona ditanoon puasa holso arsak tangis pe sai manosak menekan sihirimon nirohata ahado angoluan sogoti jalota dilabungna hasonangan natotong. Jadi ngabuhi lama ita sampai dusun ngabuhi tarak borhat dang dope bang ngasong kalak batak molalak batak ibu tamu do api diturun subuhun agi malapalap asal ma dihanguluan apa si Paulus tabuhian di mana taringot tu nama militon dua sadok manosahawin na si Paulus atong. Saya didesak dari dua arah. Di satu sisi saya ingin di dunia ini asa alani hamu, asa marparbue ulauki. Alai lasador haku meninggal hopurtibion lasan. Ai tumibu au pajupa dohot Tuhaku. Hidup di mana ada rumusan bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan. Sampai di sun ngabu hita rak borhat. Dang dope? Maul dope? Beh. Ibu aname. Ya hado mabeni. Ali dok si Paulus. Oke lah, mulai ko mengulu berarti hidup saya harus berbuah. Jadi mulai neng lele kita mengulu, saya ada perjanjian, iko gawe marparbue nguluta. Hidup bana ko terus kita tong mengula kana denggan. Imai dok dison ayat 10 nomi. Asa unang malu pahamu mabbain nadenggan. Dohot mangulahon asini roha. Ay di halomoho debatado akapilian si songoni. Dan janganlah kamu lupa berbuat baik dan memberi bantuan. Sebab korban-korban yang demikianlah yang berkenan kepada Allah. Jadi malu mangulu hita. Tapangido leleng mangulu tutuhani. Sada do. Jajita. Ikom marparbue ulauki. Mulai do, pangido maliling tutuhani. Unang jo Tuhan inahita. Arong do pe neng ulahonokku dihagawi Tangerang Kota. Salah satu contoh, nepudi ni gereja contoh. Sada tanggung jawab datang. Alai mangulahon nadenggan. Gasmol sonau par dia koniat tong. Wah tortabu matong au majamita honon. Dia bahagia do au. Ala hampir satu nga ibadah ton mengarah tu dia koni datang. Detai ngotamu dapat sebelum jamita. Ahajudulna. Ai masuk ingot tamu betong je buat do. Pakai tikim saonari dapat toma Tuhani. Unang godang sidalian ingot jepek ngolumi. Pakai tikim saonari dapat toma Tuhani. Unang godang sidalian ingot jepek ngolumi. Mulai dua dok. Suan maholong ni roha. Tiru matuhatai. Las maroham di gotilon jalo ma balos ni. Ali sebelumnya molotai da dong ata. Nasay marukil totong
Unang pasobo, togu, urupi atong. Jehulem majo tuhamu kisi-kisi. Dang be kisi-kisi tehe, soal-soal. Sebetulnya nasusadar do hita tong lupa. Ngailet tuhani soal-soal di hita di Bibeli. Molo naeng dengan alusta tu iba na sugut. Manang asaboy lomoro hana merkita jalibay tu siya mun nahita. Onom pertanyaan ngailet tu hita. Buat tamu ada pertanyaan ini dia. Ibu tamu udah menang dang asal buah. Di Matius 25. Namale doau. Dilek kamu doau mangan. Nama uas doau. Dilek kamu doau minum. Nama sako bulung doau. Di parabiti hamu. Naburo doau. Naburo masukna gelandangan. Dilek kamu inganan. Natarhurung doau di dulu hamu. Jalan namar sahih doau di dulu hamu. Holanonom do kaduan. So ini matorus makatata itu hatai. Ketika Tuhan datang kedua kali pada waktunya, dia akan mengumpulkan semua orang baik yang sudah mati dan yang masih hidup. Dan dia akan memisahkan mereka seperti domba dengan kambing. Biru-biru dohot habing. Habing tu habirangna, biru-biru siamunna. So dia macarana. Itu padok Tuhan ni. Nama le doau, nama uas doau, nama sakok bulung doau, naburo doau, nam tarhurung doau dohot, nama sahid. Dia keparjahati botamu do halusna torialo do Jesusi. Na tiga ko Tuhan huida hami maledak kulek kami mangan. Na tiga ko mauas dakulek kami minum. Na tiga ko marsako bulung dakupari biti hami ho. Na tiga ko buro dakulek kami jabu nami. Na tiga ko tarhurung, na tiga ko marsahit dang hudulu hami. Imay do parjahati. Ele Roma kana burjui akana biasa maulaw na denggan. Longang ngasih datong. Dong ida Jesus na maledo au ile kamu au mangan. To Roma na burjui. Na tiga ko Tuhan huida hami male huleo kami ho mangan. Jala maua sule kami ho minum. Sahatu na marsahit hudulu hami ho. Lalu raja itu berkata, apa saja yang kamu lakukan untuk salah seorang saudaraku yang paling hina adalah melakukannya untuk aku. Ima sa hupabuha tu hamu soal-soal ne. Ima lo so bobe taulah ni talusi di Portibion unang menyesal hitahaduan. Nangatong tinapul bulung sihubi pinarsaong bulung siala unang sumol-sol dipudi dada si paingot naso ang ngailet tuhani kisi-kisi na dang taulahon. Diyan ko sohyado pa ilek kamu mangan na mali mulai hamuma mulai sonari. Pasomal-somal hamuma. Maliom minum makana mauas akana marsako bulung kana buro madulo kana marsahit ringkas-ringkas mahita. Mangasiya ka na fogus. Ay dok, nasa nabi na hemmo, tu sa halak siyan anggiku na memet. Ise man na memet, di Bibeli. Imaka na sopo sumarama somarina. Ya timpiado. Aka na mabalu. Aka na fogus, na sumardihadia. Aka na ginosagosa ni Portibion. Aka napapang ka na mapitong, aka na dipadao disingkirkan oleh dunia. Akana kelompok-kelompok yang tersisihkan keprodo hita tu si. Adong do di huriat tahun, adong. Ima elim hepata. Ditorukku masudi. Ima. Jadi malau saya tadahamu elim, luluhamu ma di internet. Luluhamu ma di siatar isi doau. Isi dohami.
JPA elimi, PA hepatai, PK hepatai, Patikare hepatai, nga 102 tahun nih. Ima kainganan ni na disabilitas, na berkebutuhan khusus, adong na tunanetra, tunadaksa, tunarungu, doa ka catat mental. 70 halak dipelihara HKBP. Nga 102 tahun. Jongjongi 1923 oleh Robert Ritty, si Jerman. Jadi orang Merdeka di Indonesia, HKBP sudah melakukan pelayanan diakoni, mengurus akan disabilitas. Panti Asuhan Elim, ima di Pematang Siantar, ngapi 70 tahun nih. Jongjong 1955 oleh Sintua Lucius Siahaan. Alani holong ni rohana di pelayanan nai di tonahot tu geleng na iko di elim kuburaku do inang inna. Jadi itong-atongan ni alaman di elimi do kuburan yang mata situ Lucius Siahaan do inangi ibot hamu do buruaha daong kan buru pardede. Di 70 halak may sitong nungay lubi hurang kaya na kota. Sure tapasi kolahot. Mulai paut sa satu perguruan tinggi. Sia dia dohala komangan, ima sian si leon-leon niya karuas ni huriay. Dia minggu do roa karuas ni huriat tay. Lumobi na dong di Sumatera Utara. Natuari borha tau tusun, pas di si sada keluarga si Torus buru tapu bolon. Ruas ni keramat jadi. Inangon terus marsi basa-basa ngapiga tahun lubi. Marpiga-piga tahun. Ima. Kusangahos sa toki sebelum tu bandarao. Ima. Beko kama keluarga-keluarga. Sebelum ni aka punguap-punguan. Jauh nak katinggal kamu dah Tangerang Kota. Marite punguap pe. Saya ada pe mewakili nga sudi. Ido. Alai molasi rohani Tuhan 2 tahun depan ngadong best shelter ni Elim di Tangerangon. Shelter pertama Panti Asuhan Elim Molasi Rohani Tuhan ada di distrik Banten. Tepuk tangan jamu. Ima marningot hatani tu hatta nama dog ikon ulaon marasini roha ulaon asini rohai anggiat dapo otak kita. Ima. Jadi macegudang do aka situpahad anggo dalam hal berdiakonion di Indonesia si patakadong atas si ASEAN. Mga lakay ba 100 meter ngagodang si ASEAN. Ima. Jikon tergerak do hita songot tuhatay. Aksi ni Tuhan ibu tahamudo lalu dia tergerak oleh karena belas kasihan. Jadi membangun kepekaan hati untuk tergerak melakukan belas kasihan songot tuhatay itu sangat penting. Unang gabe roha batu. Hati yang keras, hati yang tegar melihat yang perlu dibantu. Jadi mulai nak kena dison alai unang lu pahamu mabben na denggan dohot mangulah na sini roha ai di halo mohon debata do kapelian nasongoni. Jadi apa yang ditabur orang itulah yang dituai. Molosinuan na denggan jalom mandanenggan. Allah tidak mau dipermainkan inna Paulus. Apa yang ditabur orang itulah yang dituai. Soalnya detai molosinuan hasang dona tubuh. Molosinuan gadong dona tubuh. Molosinuan nadenggan sai nadenggan donaro. Dakya marpugus akan namarasini roha. Gari ada mohan. Jahaman non poda Raja Salomo Sapulsada ayat 25. Mohado manangise halak pardenggan basa. Jadi mo neng mok kamu burju-burju mamalel ya. Ide dok jahaman non. Dang nahu dabatabay. Daladak ya hurangan. Bahasa kurangan ay Tuhanido sumber ni sudi. Apalagi mamangasiya kana pogus. Molodang tarbayar ni mana itu hita
Tuhan ido manggarare. Ido boleh dok diam sali, barang siapa yang berbelas kasihan kepada orang miskin adalah memiutangi Tuhan. Botamu do memiutangi pasali Jehovah. Jadi na pasali Jehovah do manangise pardenggan bahasa tuna pugus. Oh nalani ayat do so bagas subain. Dang terus alani halak batak matsemurado mamakai ayaton. Molo gurung imana majalo akka pasu-pasu las niroha siak kalak. Dang bui balas imana torin na dotong. Ngauliate madihamu amang dohotinang. Dang terbalos sami sude pabenam munon. Ausura dong digijang ni mauliate dohonon nami do. Alai siat Tuhanima jalo hamuin. Nalongang au puasa ibo to halak batak ado ngayaton. Habe sohyai jahai. Habe alkitabiah do nedok ni bataki siat Tuhanima jalo hamu. Jadi molodang mampu hita mabalos nabi na ni dongan itu hita, natabeni manang nabi na ni dongan tu hita, dang mampu hita mabalos, Tuhan itu mabalos. Itu benedok memiutangi Tuhan, pasali Jehovah. Jadi moloriko yau tinggal mangido do, Tuhan, hura kepeku, lesotik naik, tetekon. Oh natong, soadong iba menangaha, siap Tuhan ima, jalo hamuin naga. Ima sabotota do segi-segi kehidupan non. Aido ngoluta bisa sadihari dope taulahu manadenggan lumobi tudong atay sedok sa porsyaon. Tangi hokamu maka na mangulu hokamu jalauluy hamuma nasida ay nasida do majagay todimuna laos nasida do maralus sogut naing mamarlas ni roh hadisi unang mardongan huy-huy ay dang uli munai. Iya, jadi naniro na disoni ma ikon uduk tangihi ta tu naniro nyaka uluat ta naniro ni parhaladot ta na majaga todit ta. Alasida do na bertanggung jawab tu partodiota jala maralus sogut tutuhatay. Naing mamarlas ni roha na si dadisi unang marhoy-hoy. Jadi sotong ipatangis-tangis samu padita mo do situamu. Naing mamarlas ni roha na si dadisi unang mamarhoy-hoy. Ay dang uli munay. Jadi molosorenggan akaparsora dihita hamido na marsak. Hamido na marhoy. Hamido na tumatangis. Ale molo ding gabi hamu sude hami ma namarlas ni roha. Tabu may betong makatay. So nilo ni Pilipis aday si Paulus. Ganupuingot tamu totong las rohakwin na. Jala hutangi ako do hamu terus ditangi aku ganupuingot tamuin na. Ay huingot sa hormona di barita nauli sian mulanay sa hatunuaingin namana. Jalod do pos ni rohaku ibana nang upuk kaulau nadenggan dihamu patoruson nidoy sa hatu haroron itu haninna. Jadi denggan-denggan mahita sudi gaor pe akan gaor aliang hita marsadani rohama. Tatangi ako mabangsota negarata samian hadameon da tanglo morohatta nagutur tang jawata manangi ako ni sudi da unang saling menyalah kapola ita alitu Tuhani mahita mangalu-alu berdoalah bagi kota di mana kamu tinggal sebab kesejahteraan kota itu adalah kesejahteraanmu juga. Amin martang yang mahita. Mauliate marohanami di Tuhan nunga ubegi hami hatam takas do Tuhan homa Tuhan na totong na hot rodi saling liling na Hodo Tuhan nabuy gabi sitiron nami teladan nami. Songoni doho na julu nuaing sahat rodi saling liling na. Pudam do Tuhan na huingot tami jala pargugoy mahami ilaw mangulahoni. Pasu-pasu suday ruas ni huriam
naro di bagasatikyon. Pasu-pasu maka ulan nasida si ganupari, pasu-pasu aka napinarsita ni rohana, pasu-pasu maka enakon nasida, akan namarsikola leo mahabistara do abisuhon, akan nakarejo pe leo mahabisuhon nasiakoy. Pargugui ma jala partodi sudia parhlado, niluhan ni napasompad di tanami. Asa marsiaminaminan, asa marparsauran na dinggan huriaon, asa gabi marbungaran, marmulia marsangap po di huriaon. Ngatarida Tuhan, aka hasadaon na sida Tuhan, marhite aka napahebakon aka pangulaw di tongani huriaon. Sa ito rusma Tuhan, mian pasu-pasumi di nasida. Totong matuhan lo maniroham, nasaot di huriaon. Oleh ate rohan ami diho. Marhite Yesus Kristus martangyak kami tuho. Amen. Marid de mahita. Oh
Tatangnya koma peliaton. Ali de batama namin na di Banua Gijang. Odo haroran ni saluhut sileo-leo na denggan dohod na sa ulibasan na mauliutus. Upasahat tami masyan na nilomi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gawiwap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulon na rajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohod di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalam hutadahami godang ni sileo-leo mi tuhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmo, say Roma harajaon mo, say South malomoni roham di Banotong Oson na di Banua Gijang. Leon matuhami sa leon hangoluas siya pari, sesa madusa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Una kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de Batama ho. Disodakon Tuhan de Batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de Batama buhina tuho jala dipasaor hon madamena tutodim. Amin. Macay sihol rohaku asa rak marputo jo hita sehali jongjong mahamu adong mamamuto sa halak sianon. Tolong dulu satu orang ya.